Hello guys, welcome back to my channel. Norok jotono lamsogo haino hai ani kwtal vlog o. Bahai tongbai kha khai kaham no tongbai ya hinwi. Amo kaham no. Yango khai chwla kaham, buarok kwkak. Bo laijagwi khar thangte po. Do kisa phunuk ta ni buarok. Iko na bide ar manai ha. Ye manai. Do ni buar kisa phunuk di. Tami hi lachijago. Puila no ani subscriber rok no kaisa kok request khaina muchungo. Norok ni hamjakma bai ang bwswk jora twi kuchugo kai mankha. Tei ano oro Google AdSense sokbai mani khai onek balokjak 6-7 month rok kakhana. Payment manya kho, mane khai dora kaiya kho. A bagwi no norok ni hamjakma nango. Norok ano support khai tongkha hwnkhe se. Tei hamjakma rikha hwnkhe se ang kuchugo kaimanani. Please ani video no share khaidi. Dragon fruit chana nai tongo helemna gwnang. Chagna, already chai paithakya. Video khaijak bo. Samtungma mar suka. Bwslai ping ping thana. Phungni mui songmani mwnwi yakoui kari sirikha, kamuk mosdeng baja. Kamuk songbai yakoui haino hai gudok khai tongphikha mikhun, som kwprap akran, tei aluk, tei muching bwlai rwjak. 2 hours later. Thaisirem kumun kumun tabuk mono suwi iko mono swkaknai ta. Miya kamuk khosa phuru kwsa chamani. Thaisirem mwkhwi chalai sinai mosorok rai pai baikha. Tabuk chainai gana gana tabuk. Yang sini paruk tongo. Nwng sa bai khe danglo sangai de. Nwng khe. Ego. Ase enta kha ase sanai. Nai di nai si bani. Moso so yok jang bai moto moto hana. Ni phai jong kha. Oma te wasa nanglai sanglai si asol. Chai bole maya nana khe mungjago. Moto muje. Ai cha haje. Ha. Cha haje. Video kaya hubo. Video kaya video. Bujli war jaka. Ha? Wngkha mama, wngkha. Iko, ang musu rak pai sa sing se na na. Ang ma hai bro, bo ta sing na. Kaisa sai sama. Kaisa na tinda sai nai ko. Buke sai. Block hai dong. Sama sana. Sai tabung na sana. Le buku go. Ne. Didi mama. Abo. Sabas, sabas, nangkha. Tabo, kompuli janai. Nangkha. Nangkha. Sabai kha. Musu yok suka mar kheno. Thu thoka. Haiphano moso rok yok suka ta. Pogwi. O yak kwsao se. Sombai moso ai khe najak tei. Miyang tongkha man sokat. A few moments later. Sire mwkhwi yako chawi rest rok bai khe tabuk chagna kho. Iko. Kumun ba. Bukhini ongkha mano. Thaisuk raui yakoi paikha, thaisa se rasio, mo thaisa no kotorma bwla. Haini bagwi mar kheno twio, mo thaisuk aswk khe twio, aswk khe twio, haiphano kwrak kwrak aswk wngya, tamo pekma hai wngo. Ani logi borok tongkha, haiphano bono ma phunukya. Tamo wngjak bai sido video khanani. Tamo hingo. Khusi rok nai. O fan bo ket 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 ket. Background music rok sirna nangya, fan si bisi. Kwsa tongma bagwi mo tisa si ma chao. Nangmaya. Tam dila thadi ba. Sari kaham norok jotono no. Chwng tabuk sorok digi berai tongo, tuku musui paidro bangkhe. Tabuk thang tonglaio school mat digi. Tamo samung hin bini mo? Mwsa de. Iko yang bo vlog khai tongo. School mat o sobaikha. Mo buphuru wal di sibaikha sa. Ta wal khainai mo? Ta wal khainai. School ni ko gate rw na khina ta. Boys hostel digi thang tonglaio. Tam hindi twi rok bwkhanai thwng tong. Bo to bwkhanai rap tong sengsak no. Nwng tei chwla khai naithogo. Nwng da o school porikha sadi. Bo school poriya le. Bo school o pori para kolok school o. School mui tamba. Koro khe bol thwng tonglaio. Photo post rilaio, thumbnail ni bagwi twi wng laijak chwng jotono. Ang khe twi. Ni yak khe bor thang sa. Waisa waisa omtwi kheno para rok bo beraina nango. Tin se ongkhor jago. Waisa banchi berai jakya. Yang boys hostel. Iko. Chini gana musuk bo tongo. Bwskango sokpaikha chwng. Khorang tam hai sugo. Thaichuk, oro thaichuk khe thaikhe. Ni thaikya. Ni thaikya. Tama korni. Khna bani kha. Saga rai sa bole. Ipan chwng boro boys hostel logo bising hamna sa. Hai simi berai nai philai mani. Ni ko camera ro tongmala sa. CC camera ro rijak. Haibang khogwi jak tongo ang. Ih, saka tam khai tongo. Chwng bag wngwi tongkha, nogo thang tonglaikha. Buini hostel gana rogo tam khaina ba. Haino simi himlaikha ta phaiwi. Amtwi ta. Field kotoro sokpaikha tabuk hwnkhe. School bandi phaiwi yang field kotoro phailaimani. Mo Holy Cross ni sing khna. Nuhu tong Holy Cross. Nuhu tong na. Ko school mor para ni. Oma. Aha, aha, hino. Bui thumani nai ang rang ma. Bo ang borok masa kor thana mus tong na. Football. Mo volleyball hin football sigang siya. Football ta, volleyball ba, yak bai tisa jang nai se. Habliya borok kwbangma tongo. Tei se yango gate bo sojak. Kana hwnkha khe yang wal saka tei kaui bakhlai di. Ang tini ni vlog mwswk no wngsinai. Paisok jora tei nai tongma bagwi jotono no hambai. Je kwtal nai tongnai rok please subscribe khai kwlang di. Tei like, share, comment khaina ta pok bai di.